Дзӕуджыхъӕуы коммуналон хъӕбӕрхауӕццӕгты полигоны экологон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ бакусдзысты. Проектон-сметон гӕххӕттытӕ цӕттӕ сты. Ныртӕккӕ цӕуы паддзахадон экологон экспертизӕ. Уый тыххӕй республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дзырдта экологи ӕмӕ ӕрдзон ӕвӕрӕнты министр Мамиаты Черменимӕ кусгӕ фембӕлды рӕстӕг. Профилон министр куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй объект бахастой «Чистая страна», зӕгъгӕ, федералон проектмӕ. Уый ис национ проект «Экология-йы дӕлбар. Куыстытӕ райдайдзысты фидӕны аз. Пъланмӕ гӕсгӕ сног кӕндзысты фондз бырондоны. Куыстытӕ баххӕст кӕндзысты 2020 дыккӕгӕм азмӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд бафиппайдта, афтӕмӕй экологиимӕ баст фарстатӕ сты ахсджиаг. Уыимӕ ма хъуыддӕгтӕ аиуварс кӕнын хъӕуы ног системӕмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй национ проекты бӕрӕггӕнӕнтӕ баххӕст кӕной.